Mak, lagi ngapain? Lagi benerin sendal, Mel. Sendal emak rusak. Oh, Kak, harga sendal ini berapa? Oh, yang ini. Yang ini harganya 60.000, Dek. Nanya dulu deh. Makasih ya. Air minum. Airnya Pak, airnya Bu. Alhamdulillah, uangnya cukup. Makasih ya, Kak. Mak, Comel beliin Mas sendal nih. Mel, makasih ya sendalnya. Alhamdulillah, mak suka banget.